na siyam hasoman pajupah usehita bani acara pamalasuhur bani channel YouTube YKB Bahasa Simalungun. Martong gumahita. Hamtuhan na bata bapa namin na surga, diya ito pabamutuhan bani idop ni uhurmu, na sa itongtong manramot kon parguluhan namin. Panorangon, iyalaphan nami gogoh ni partonduyon, marhite na mambogay hatamu. O mahamtuhan masuhan nami, marite Jesus Kristus anak. Amen. Renungan bata sa daryon, ibuat humbani renungan wasiat kekal, na marjudul totap mardingat ase ulang madabu. Dengan fokus 5 Musa siya ayat na pawaluhkon. Lang malo bahenon mo bam ganagana, barang suman-suman ni atap ahape na ibabaw inaguri atas, age na itoro ibagas tanoon, rosi na ibagas bah itoro ni tano. Sada panorang, Rudy mardalani bani sada iyanan na janges tumang. Anjaha bani panorang ay kahudo iya. Langi buto huja iya lako. Lobe ni harangan toras. Sadadalan pilangadong taridah bukas ni nahe ni Jolpa. Ala nila hubot maari sura uhur ni ma ulak use huyanan parborhat ni. Anjaha iirikon ma bukas ni nahe ni sandiri. Anjaha borngin maari loposidas iya bani iyanan parborhat niyay ituruskon ma mulak hurumah ni. Si pasingat bata badi panorang on ay ma, bahasa ni Musa mangarakon bangsa Israel lahu manatap dupak pudi. Idolok horep sanggah bangsa ay paimahon Musa na naik hudolok. Jaha panorang ay huma bangsa Israel mambahin ganagana makite lombu omas. Anjaha panorang ay sobuton ma nadop ma itadikon si dia na ibata. Musa paingat kon si dia badina masa ay na iza na ibata sihol pasaydahon rosi pareong kon bangsa Israel ungatas tanoon. Hape na ibata totapdo marpangulaki uhurni ubani bangsa ay. Hasi pesonay adong do totap uhum mardalan bani sidia. Umbani turi-turian idatas on boydo gabe pangguruan bata. Bahasa porludo hape hita manatap do pakpudi laho mardingat bani ganup na dumay botta si hita. Ase ay ma gabe dalan bata. Anjaha ay mahoma na gabe si pasingat bata. Ase ulang madabu hita bani lubang nasarupa. Amen. Martong gumahita. Diyate itu patuhan, marhitay pangajariyon na kumbabo. Das hatamuin panorang unbay nami, asitongon lang tartulsuhan nami, lang madabu hanami Tuhan. Ajari ham hanami asitotap mardingat, bani hatamu, anja sonaham mangidupi hanami, nasa indoka das bani panorang on. Terima kasih mabamu Tuhan, ijalohan nami mahatamuon, marite Jesus Kristus hanami martonggo hubamo. Amen. Nasyam hasoman, sonay marenungan bata sa daryon. Ulang lupa hita, like, subscribe, dyan habagiyon hita mahuban ni asomanta, ay marhite na sonay, doma dihut hita, laho manukoli horja, pekabaran Injil riapakon, YKB. Tuhan Jesus Kristus ma, namamasu-masu hita haganupan. Amen. Oras mahubat haganupan.